Bonsoir, bonsoir et bienvenue. On va voir une séance de conjugaison, le conditionnel présent des verbes usuels, des verbes du premier et du deuxième groupe. C'est ça la leçon d'aujourd'hui, الموجودة في الصفحتين 96 و 97. بلاتي abonnez-vous, اشتركوا ديروا اشتراك معنا. بارطاجيو الفيديو اللي عجبكم، ديروا كومنتير، كتبوا كومنتير، سؤال، فوالا، تعليق، شكرا، بوركوا با. ديروا لايك، فوالا، رجعوا بالزربة. Eh bien, pour le conditionnel, il y a un nouveau temps et un nouveau mode. Parce que les modes de la langue française, عرفنا les temps, bien sûr, tu عندكم فكرة. بالنسبة les modes, كاين l'indicatif, l'infinitif, le conditionnel, le subjonctif. Très bien. Voilà, كاين اخرين. مثلا في l'indicatif عندنا le passé, le présent, le futur. ياك حتى في le conditionnel كاين passé, présent, futur. اليوم غنشوفوا le présent. La première question dans ce que je sais, il y a un petit rappel, je conjugue ou bien conjugue le verbe parler à l'imparfait. Voilà, pour l'imparfait, on va dire je parlais, tu parlais, il ou bien elle parlait, nous parlions, vous parliez, elle ou bien il parlait. La deuxième question, donne deux verbes du deuxième groupe. Attendez, je dis les verbes comme le deuxième groupe. Voilà. On va dire blanchir, choisir, bondir, finir, remplir, garantir, frémir, gémir, applaudir, etc. Maintenant, je vais lire ce dialogue. Anna, Dania et sa cousine qui parlent ici. Dania, j'ai appris que vous voyagerez demain. Sa cousine, oui, et part al-Boraq. Dania, j'aimerais bien voyager avec vous, mais on dit que voyager en train est fatigant. Sa cousine, pas du tout. Si tu te couchais tôt, tu finirais le voyage en forme. Dania, accepterais-tu que je vous accompagne alors? Sa cousine, mais bien sûr. Et Dania, j'ai appris que vous voyagerez demain. قالت لها أنا راه وصلني في خباري غتسافروا غدا. Sa cousine قالت لها oui وغنسافروا بالبراق. دانيا قالت لها جيمغي بيان فواياجي، قالت لها تمنيت لو انني نسافر مي كيقولوا بان السفر في التران فاتيغون كيعيي متعب. ساكوزين قالت لها با دو تو مطلقا بتاتا ما كاينش هادشي. سي تو تو كوشي طو الا نعستي بكري، يعني الليله قبل ما تسافر خصك تنعسي بكري، تو فينيغي لو فواياج اون فورم، غتوصلي اون فورم اون بون فورم، ما كاين حتى مشكل. دانيا قالت لها اكسبتوري تو كو جو فوز اكومباني الوغ، قالت لها ايوا الا كان هكا واش تقبلي نمشي معاكم. Sa cousine قالت لها mais bien sûr بكل سرور بالفرح. Voilà. Alors la première question, donne l'infinitif et le groupe de chacun des verbes en couleur. On a 4 verbes en couleur: voyageriez, aimerait, finirait, accepterait. المطلوب منا هو donner l'infinitif et le groupe de chacun de ces verbes. Les verbes هما, on va écrire ici l'infinitif de chacun de ces verbes et son groupe. Alors ici, le verbe c'est voyager. L'infinitif de ce verbe c'est le verbe aimer, finir et puis accepter. Le groupe de ces verbes, عندنا هذا le premier groupe, حتى هذا حتى هذا. Ce sont des verbes du premier groupe, عندهم ER à l'infinitif. Verbe واحد اللي عنده ER à l'infinitif et qui n'est pas un verbe du premier groupe, c'est le verbe aller. C'est un verbe du troisième groupe. هذا le deuxième groupe. Bien sûr, ماشي كلهم les verbes اللي عندهم ER à la fin, à l'infinitif, ماشي كلهم des verbes du deuxième groupe. À quelle personne sont-ils conjugués? هاد les verbes اللي شفنا ils sont conjugués à quelle personne? غنكملوا الجواب في هاد الطابلو هذا. Voilà. Alors, voyageriez, هذه la deuxième personne du pluriel. D'accord? Aimerait, bien sûr, نرجعوا لهنا j'aimerais. Alors, c'est la première personne du singulier. D'accord. Finirais, tu finirais. Et then, هذه la deuxième personne, c'est du singulier. Voilà. Accepterais-tu, c'est la deuxième personne du singulier. D'accord?
repère les terminaisons des verbes. غادي تمشي وتشوف لنا les terminaisons ديال هاد les 4 verbes. D'accord. إذا هنايا عندنا هي IEZ, AES, AIS, AIS. D'accord. Voilà, هادو هما les terminaisons ديال هاد les verbes dans ce temps qui est le conditionnel présent. بلاتي, quel temps de l'indicatif présente les mêmes terminaisons? شنو هو؟ un temps de l'indicatif, hein? De l'indicatif, واحد لو طون حتى هو في l'indicatif, لو مود indicatif حتى هو فيه les mêmes terminaisons. شنو هو؟ اللي عنده هاد IEZ, AES, AIS, AIS, ça c'est l'imparfait. C'est l'imparfait. الفرق ما بين هاد l'imparfait و لو conditionnel هو اللي غنشوفوه دابا نيت, هو أهم حاجة في هاد الدرس. Complète avec les éléments suivants poliment, يعني بأدب, هي poliment بكل أدب. L'infinitif, bien sûr, كنعرفوا l'infinitif هي le verbe lorsqu'il n'est pas conjugué. La condition شرط, souhait, أمنية. Terminaison هي النهايات ديال les verbes lorsqu'ils sont conjugués. On emploie le conditionnel présent. وقتاش كنستعملوا le conditionnel présent؟ دابا هذا هو السؤال المهم هنايا. وقتاش كنستعملوا le conditionnel présent؟ فوالا عندنا واحد 3 د الحالات. 1 2 3. Pour exprimer un fait qui dépend d'une condition. ملي كنكونوا كنعبروا على واحد الحدث, واحد الفعل اللي كيكون مشروط بواحد الشروط, une condition, مشروط بواحد الظرف. مثلا, si tu avais le temps, لو كان عندك الوقت, tu voyagerais plus souvent, وكان راك كنت كتسافر بزاف. Pour demander quelque chose poliment, إلا كنت باغي تطلب شي حاجة لشي واحد وباغي تطلبها له بكل أدب, كتستعمل لو كونديسيونيل بريزون. باغ اكزومبل هنايا, accepterais-tu que je t'accompagne؟ واش تقبل أنني نرافقك؟ إيوا واحد باغي يسافر وأنت باغي تطلب له تمشي معاه, راه خصك تطلبها له بأقصى ما يمكن من الأدب. داكوغ. فوالا. pour exprimer un souhait, ولا باش كنعبروا على واحد الأمنية. داكوغ. إذا كنستعملوا أيضا لو كونديسيونيل. باغ اكزومبل, j'aimerais bien voyager avec vous. إذا أنا كنتمنى نسافر معك. فوالا. On forme le conditionnel. دابا كيفاش كنديروا لا كونجيغيزون ديال لو فيرب باش نديروا لا كونجيغيزون ديالو دون لو كونديسيونيل. On forme le conditionnel des verbes du premier et du deuxième groupe à partir de l'infinitif. كنعرفوا أن في لا كونجيغيزون كنحيدوا الانفينيتيف وكنزيدوا لي تيرمينيزون. ملي كنحيدوا الانفينيتيف هذاك الشويه اللي كيبقى لنا من لو فيرب كنسميوه لو غاديكال. هنايا نو كنخليو لو فيرب تال كيلي, ما كنحيدوا منه حتى حاجه, كنخليوه في الانفينيتيف ديالو. فوالا. اي اون اجوت لي تيرمينيزون, وكنزيدوا له لي تيرمينيزون. لي تيرمينيزون ديالاش؟ لي تيرمينيزون دو لانديكاتيف كنخليو لو فيرب كما هو وكنزيدوا لي تيرمينيزون تاع لانديكاتيف. اي اس تاع لامبارفي, اي اس, اي اس, اي تي, اي او ان اس, اي او زد, اي او ان تي. باغ اكزومبل, ها هما عندنا دي زيكزومبل هنا لتحت. عندنا لو فيرب بارلي, ها هو لو فيرب بارلي على الانفينيتيف, هي هذه الانفينيتيف ديالو. داكوغ. هذه داكوغ, ما نقصنا منها حتى حاجه, زدنا لي تيرمينيزون اي اس, اي اس, اي تي, اي او ان اس, اي او زد, اي او ان تي. زدنا لي تيرمينيزون ديال لامبارفي. نشوفوا هنا ان فيرب دو دوزيام جروب اللي هو فينير, ها هو فينير كامل, ما نقصنا منه حتى حاجه, زدنا له جوست لي تيرمينيزون تاع لامبارفي. اكسبسيون, وعندنا واحد جوج ديال الاستثناءات. لو راديكال دي فيرب envoyer et renvoyer est modifié. alors لو راديكال هنا هو الانفينيتيف, مي هنايا نو كيتبدل. اون دي ما خليناش اونفويي كامله ولا غونفويي كامله وزدنا لها لي تيرمينيزون تاع لامبارفي. نو, بدلناه شويه. اون دي جونفيري ou bien nous renvorions. Très bien. Alors كيتبدل لو راديكال ديال هاد لي دو فيرب dans le conditionnel. Souligne les verbes au conditionnel présent. غنسطروا على les verbes qui sont conjugués au conditionnel présent في هاد les 5 phrases. Si tu prenais le train, tu arriverais à l'heure.
اذا هنا عندنا يا ليكسبرسيون ديال واحد لا كونديسيون. قال له لو انك شديت التران، لو انك ركبت في التران كنت غادي توصل في الوقت، ما غاديش تعطل. الوغ فوالا لو فيرب كي كونجوغي او كونديسيونيل. لا فراز بي، سي اون فولي، لو اننا بغينا، لو حبينا، اون انولوغي سو ماتش، كنا غادي نلغيو هذا الماتش. فوالا لو فيرب كي كونجوغي. هنا حتى هو كاين ليكسبرسيون ديال اون كونديسيون. لو فيرب اللي قلنا كونجيغي دون لو كونديسيونيل هو هذا لو فيرب انولي. شوازيغي فو سيت اورديناتور بور مون فيس. اذا هذا واحد السيد بغى يتشاور معاك بكل ادب، لقاك في واحد المحل وبغى يقول لك غتخير هذا الاورديناتور لولدي، بحال بغى يطلبها منك بكل ادب. فوالا سي سا لو فيرب كي كونجيغي دون لو كونديسيونيل. اكسبتوريي فو سو كادو دو ما بار، واش تقبل مني هذا الكادو، كيطلبها لك بكل ادب. فوالا لو كونديسيونيل. سي اون لونكوراجي، لو اننا شجعناه، هذه نو هذه راه في لامبارفي. il gagnerait facilement ce concours، كان غادي يربح فاسيلمون هذه المسابقه، هذه لا كومبيتيسيون. تري بيان. فوالا le verbe qui est conjugué au conditionnel هو gagnerait. Conjugue les verbes entre parenthèses au conditionnel présent. Si tu étais sérieux, tu verbe finir d'abord ton travail. لو انك كنت انت شي واحد اللي مجد كيخدم بجديه سيريو، فوالا كنت سيدي غادي تكمل لنا هاد الخدمه هادي، ما تخليهاش ناقصه. tu finirais، ها هو لو فيرب الانفينيتيف كتبناه هو هذا، غادي نزيدوه لي تيرمينيزون ديال لامبارفي. فوالا داكور. سي جيتي ا تا بلاس، لو انني كنت انا بلاصتك، جو شوازيغي، فوالا لو فيرب الانفينيتيف ها هو، غنزيدوه لي تيرمينيزون تاع لامبارفي. دي زومبول ايكونوميك، كنت غادي نخير واحد المصابيح، مصابيح اللي كدير الاناره، مصابيح اقتصاديه ايكونوميك. سي فوز افيي دو لا كونسيونس، لو انك كنت نتايا عندك شويه د العقل، سي فوز افيي دو لا كونسيونس فو غالونتي. فوالا لو فيرب غالونتيغ ها هو، سي ان فيرب دو دوزيام جروب حتى هو غالونتيغ، ونزيدو له لا تيرمينيزون تاع لامبارفي. vous ralentiriez à l'approche du rond-point. كنت غادي تنقص السرعه ملي قربت لذاك الرون-بوين. si nous fournissions لو اننا des efforts، لو اننا بذلنا مجهودات، nous le verbe réussir حتى هو un verbe du deuxième groupe، ها هو l'infinitif ديالو nous réussirions. nous réussirions sûrement بكل تأكيد، كنا غنجحوا لو أننا، ولكن مشروطة مشروطة بأننا درنا مجهودات. سي لو سبيكتاكل لوي بليزي، لو أن لو سبيكتاكل كان عجبو، لو بوبليك، فوالا لو فيرب أبلودير، لو أن لو بوبليك عجبو هذاك السبيكتاكل كان غادي يبدا يصفق، أبلوديغي. داكوغ. لو بوبليك هي لا تخوازيام بيرسون دو سينغولير. Complète le tableau en mettant les verbes au conditionnel présent. عندنا هاد deux verbes, on va les conjuguer dans le conditionnel présent مع هاد les personnes اللي معطياني لنا هنايا. Voilà. Pour le verbe grandir, la deuxième personne du singulier هي tu, on va dire tu grandirais. من الأحسن نتوما ما تكتبوش هاد les personnes هادو، d'accord. La première personne du pluriel هي nous, on va dire nous grandirions. La deuxième personne du pluriel est vous, on va dire vous grandiriez. Pour le verbe laver, on va dire tu laverais, nous laverions, vous laveriez. Souligne les verbes au conditionnel présent. On a quelques phrases, 5 phrases, on va chercher où est le verbe qui est conjugué dans le conditionnel présent. Si tu roulais lentement, tu arriverais sûrement. لو أنك مشيت كتسوق غير بشويش عليك بكل هدوء كنت غتوصل بكل تأكيد. إذا هذا شي واحد اللي وقعت له شي حاجة ما وصلش. Très bien. Alors si vous le désiriez، لو on annulerait ce voyage. بحال واحد لا فراز دازت الفوق. Voilà le verbe qui est conjugué dans le conditionnel présent. Rougiriez-vous si vous félicitez. Si je vous félicitais. Voilà le verbe qui est conjugué dans le conditionnel. بحال قال له ما جاياش في السؤال هذه، قال له واش انت غتبقى تحمار، سيتادي غادي تزنق شويه غتحمر، حمر وجهك، الا انا هنأتك. ما عندها حتى معنى هذه الجمله هذه. Il accepteront notre invitation avec plaisir.
Il y a le verbe qui est conjugué dans cette phrase, mais il n'est pas conjugué dans le conditionnel présent. Ça, il est conjugué dans le futur. Si, si on l'encourageait, لو أننا شجعناه دازت واحد الجملة presque بحالها الفوق, il remporterait facilement ce prix. كان غادي يربح facilement ce prix. هاد الجائزة هذه. Voilà le verbe qui est conjugué dans le conditionnel. Complète le tableau en mettant les verbes au conditionnel présent. On a 4 verbes, on va les mettre dans le conditionnel présent et conjuguer bien sûr avec ces 3 personnes. Alors voilà les verbes احنا كتبناهم dans le tableau. غير punir كاين هو الاول انا كتبته حتى الاخر. فوالا داكوغ وكتبتهم ولكن كتبت غير لو فيرب مازال ما درناش لي تيرمينيزون. دابا عاد غادي نديرو هاد لي تيرمينيزون هادي. هنايا لا بروميير بيرسون دو سينغوليي هي جو. الوغ غادي نديرو هنا اي اس اي اس داكوغ اي اس اي اس. Ça c'est très facile. La troisième personne du pluriel هي il. Voilà la terminaison ديال l'imparfait la troisième personne du pluriel A-I-E-N-T. A-I-E-N-T. La même chose ici. La même chose ici. Voilà. Rougir, la deuxième personne du pluriel il y a vous. Alors, voilà. Rougiriez, chanteriez, monteriez, puniriez. Voilà. La dernière question, on a écrit 2 phrases en utilisant le conditionnel présent. On a dit que les phrases, nous confirmons le conditionnel présent. Aimeriez-vous que je vous aide? إذا هذا كيطلب منك يعاونك ولكن كيطلبها منك بكل أدب. قال لك aimeriez-vous que je vous aide؟ واش تقبل أنني نعاونك؟ واش تبغي نعاونك؟ La deuxième phrase هي هذه. Pour optimiser votre recherche. يعني إلا بغيت تعطي لا recherche ديالك واحد الظروف زوينة. La recherche bien sûr sur internet. Vous choisiriez le meilleur moteur de recherche. غادي تختار أحسن محرك ديال البحث. Google par exemple. Voilà. Alors c'est la fin de cette séance. كنتمنى لكم الاستفادة. صادقا كنتمنى لكم الاستفادة. اجتهدوا مزيان. قراو مزيان. Au revoir.